Kidam tang pai pani phain ko raner kep arni west Karbi Anglong district arlo lakhai si Duar Amla constituency angkang jungthung mate tumpruk along kido kapreka so tum Karbi Anglong district ali dake puki puajok Duar Amla arapen pherang kiamai ke pha Kidam tang pai pani phain ko rapho arni isi Assamese portal channel along ke paklang pon hadak aradatu nitum ke Karbi Anglong asor kali Nagaon district asor pu kachipu thekpon longlo la so jok Duar Amla aradatum pherang kiamai phapon si lamthi paklar pon Kidam tang pharo kresir kebra phokebra isi aninkana hut census survey alu along ke paklang Nagaon district ali lapen dake Karbi Anglong district pusi paklang ponlo tangte kopi ko sonpensi hadake do aradatum pen Nagaon district pu kachipuma manghimimi lesi alangli tumpen ingsamjin thangnat che bohong che huria be pinpen kedo ponje phansi Duar Amla arapen tuning report ni nali tu ngaphan la rangke bitung ngaphan ni tu na jokanang kok pangsonen lo je ke dam tang la dak la tengalong su tumprop la pen tungtung hawara lo je dak local emisi mate karbilo tu mas kom sulong yem pha je go back kualang tum ke hang kasar lang pen alang tum bangla so bangke claim pledani apolo alang litu mabang kabar hadam bangke alang litu bangke la bangke Nagaon district alang tum anda cipubo nili alang tum han ki pudani langsung alam thi langsung lo alang litu kagos potro avipin adu ya hoi kini nipin pensi alang litu bangke Nagaon district si nongan ta alang tum bangke alam cipet bom lapen alang tum kitin bom langsung nili pudam ji alang litu bangke proman potro avipin pensi alang litu bangke la hiria kehang kasar lang bangke alang itu bangke nilih pen ke kondem athe ilitum Bharat Sadhin long lok pen api ilitum 1951 pen bestami ilitum Karbi Anglong la handbook lo la Karbi Anglong along halasut survey of India hut nang kipi handbook lo la ke kardak pensi dake tokdulo arong anta la pen an suse dusulang je peklar dak sithani je 1975 Assam notification along pisame June achiklo 24 June 1975 hal so out pisame la dag la doram la kadu kabe 36 revenue village bangke Karbi Anglong si vanjab la pen hadak lu mandal hai tok dag lo la hen lo la ke doram amla mujab lasu lasi alang litu mabang lahai ki jong pontap ke jong ponpru bangke claim pledani apolo athi alang non iprang ke bang ji arni pen ke government pen mate Karbi Anglong pen ke rap ke pajira son ansatami ke paklem pon japhan tuning report rinti halan sidulang jung tung ka du kawe ang konsop na tum gugulong lek char sami gugulong sami sob map ke du ang lasi alang itu la Nagaon district pu bang ke cipu bang ke ingtonang pu nilin pen chundri dam bang ke lasi pinia bang ke ni tum la doram la arat ang bong pen itu kina tuman herangke tuman cup kanang kok bang ke laso alam ke petak sana cup alo lasi alang itu bang la iri afrang la 1951 la pe 1975 anikan bustame alang itu man je cikru ruiniang bong pulau jong si Karbi Anglong dudunde pulau tang tena tum ruiniang bong pen na tum tamane ini alu same je dudunde pu alu same bana dudun pu alu same lang tum nang video ni polo te 1951 ta pipe mani jong si dudunde ba dudunji pu same ja so puthak pen mani togi ren pidun lo pudang te la chogi te bon same hala sur same lang tum togi ra pipe aku te ching kiching mai tabe la pe 1975 hur same uthor aku hang tulo hala sur pu same pitulo je kumar mama ke dudin la sorong la doram la 36 revenue village along la suaro apodwa hur bangta hang lo te bon same alang litu mangke nang dudun clip lo la sila son dak taxi la non MLA homosti ke tha MLA homosti ke tha ilitung amri homosti long same ilitung kaching honai local MEC mate Karbilo utama selong EM alang litung Guwahati long dunsi election commission of chief election officer Delhi ben si wanglo la si hala hongkorde pola ketro lo hala dak si alang litung han hang dun lo la pen hada litung local MEC same hiri punulo je lake dak la jungthung tumprop teng langso la pen kamarfa la pen boy langso
mas heri hadak ponchait sabsulut kojalo just kami halata tuteli lagi Karbi Anglong lo asi halas sus kami litu dag litu bangke Karbi Anglong arat mate doram la arada bangke doram la arada bangke halas itu pidun lo je jongsin ali tum jong heri doi pudarang te lake ni tum ke lake nang proikre je la bangke ni tum amri LE pena amri MLA homostil lasi hujai kali putune News Report KTV News.